Qui dies est ne dies Veneris? Est dies lunae. Fortasse est bonus dies. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de diebus septimannae loqui velim. I'd like to talk today about the days of the week. Hodie de diebus septimannae loqui velim. Vocabulum septimanna venet e vocabulo septimus. Nam septem dies una in septimanna sunt. Sunt tamen duo vocabula quae spatium, a space, a span, spatium septem dierum describunt. Vocabulum Latinum septimanna et vocabulum Graecum hebdomas sunt septem dies in una septimanna, dies solis, dies lunae, dies martis, dies mercurii, dies Jovis, dies Veneris et dies Saturni. Omnes dies septimannae mihi placent, sed non aeque, not equally, not in the same way. Non aeque mihi placent mea sententia. In my opinion, mea sententia dies septimannae optimus dies Veneris est. Die enim Veneris ad ludum eo, et scholas meas recito. I teach my classes, I recite my classes. Scholas meas recito. Multum mihi placent scholae meae et discipuli mei, et post scholas recitatas maximum gaudium ad est. Omnes enim gaudent mea sententia. Dies septimannae pessimus, the worst, pessimus, dies martis est, non dies lunae, ut multi putant. Die enim lunae multum spei et gaudii, a lot of hope and joy. Multum spei et gaudii habeo. Die martis, haec spes abest, et multi dies restant. Sic puto ego. Quid putatis vos? Nolite abire, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis anglicis. Salvete sodales, haec series est, Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de diebus septimannae loqui velim. Vocabulum septimanna venet e vocabulo septimus, nam septem dies in una septimanna sunt. Sunt tamen duo vocabula, quae spatium septem dierum describunt. Vocabulum Latinum septimanna, et vocabulum Graecum hebdomas. Sunt septem dies in una septimanna, dies solis, dies lunae, dies martis, dies mercurii, dies Jovis, dies Veneris, et dies Saturni. Omnes dies septimannae mihi placent, sed non aeque placent. Mea sententia dies septimannae optimus dies Veneris est. Die enim Veneris ad ludum eo, et scholas meas recito. Multum mihi placent scholae meae, et discipuli mei. Post scholas recitatas, maximum gaudium ad est. Omnes enim gaudent. Mea sententia dies septimannae pessimus dies martis est, non dies lunae, ut multi putant. Die enim lunae multum spei et gaudii habeo, die martis haec spes habest, et multi dies restant. Sic puto ego, quid putatis vos? Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem, quid vos? Vestra sententia, qui dies septimannae optimus est, pessimus. Novis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habes ne lac,
punctum com linea inclinans contact. Nobis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habes ne lac punctum com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, scribite nobis. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et vere summas maximas sescentas, an infinite amount, 600, an infinite amount, sescentas gratias patronis nostris agimus. Sine patronis nostris, haec agere non possemus. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra possitum est. Non multum constat, doesn't cost a lot, non multum constat, sed multum significat. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, spectate hoc multum placebit. Curate ut in proximum maleate set. Mementote, rem tenete, verba sequentur.